Matala fatu watamua le Samoa Entertainment TV mai pia au si mai whaafonga. O whalau e tele mei nei saunoanga le whongwhetalai ala le pepa o whaamtalanga ila na mai tau ma mori mau foi de lau tele. Inisi o whaasalaunga stasio suis fonol palemene. E manatu li o papali I ta eu maspau. Wa fōlinga e ta i se ai le tunuu. Wa ua tau whaatau wa aina ai tūlanga mamalu al palemene o le malotu o tasio Samoa. O le ala lea wa manatua e ao lava o na wha maalo I ofe. Ma wha manino ni si o vala leanga o lo o mai tau le tunu. Sau no le whongwhetalai wa whaafanga ngō tangi ao le tau mo whai peo stasio suis fono. E whai sau no anga ma la whonga whaalumaluma I le palemene. E alai awala of sota inga. Mae o se whaanoa no anga tele. Ona o ia o stasio suis fono le palemene o lona winga. E au fia I tutono le palemene. Ai wato e vai manua ai wha amue ngali lei uma o le fono usu. Tu ma walunga le tunu. Mo le si le fia I lalo le vai nga lima. Mata upu wha lua le wha vai. O lo ta ua I e wha pea. O le ai eise palemene o Samoa. Lea o le a o fia I le a o le malo. Ma le fono a wau whaitu la fono. O le fono a wau whaitu la fono e au fia I le whongwhetalai a vea ai mata I te fono msui whiriwhiria. Na whiriwhiri mai e le tunu ai le o ni sui tō fia. O I tū malo uma o Samoa, o na winga. O la whonga uma ua whaia, e tu uma o lalo ina ai le palemene, wao fia atuai, malana fionga malu I le ao le malo, tuto tasi o Samoa, ma sui whiriwhiria uma, o le palemene e ao fia ai fo I maia. O le palemene fo I e lima o na mtawhai o I tutoa whaalawhawai, ai peitai o le mtawhai o I au pito I sili o na taua, le pule e whaia ai o tu la fono, o le malo si anga lea, e na o le palemene lava, e mawhai ono la tō whaatino ina e tu sai man ta upu whaatolo le whawai o I foi. E sota ia I tu tino pe whaatau ngai, o le whai ngā malo, e ia I le palemene whaamsinonga mal pulenga whaatonu. Awa o le palemene e whaia, teu, pasia masolo ias tu la fono, o le pulenga whaatonu, e whaatino ina, a o le whaamsinonga, o I la tō wia e whaawinga ina tu la fono. Le pepa lava leo whaamtalanga le whongawhetalai, ro ia wha manino vaenga ia, ina ia sila fia ia le tunuu, le taotonga tonu o mea nei e le sopuai. Ae mata I tu, e le isi tu tino, le isi tu tino, pe a fua le tō wha manino whainga mata I tu, system of checks and balance, o le anga ba alaba ia, o le whaatu mawina o le mamalu, ma le tūlangalo I o le palemene o Samoa, ma ia awalawa ne a vea tūlanga o vaenga wha upu whai. Ma alai whelau toa iei whina ngalo ma tau mawalalo inai le palemene. Inisi o tala ua tālutanga inai il mtanga ruengo leo. Whale pui mal toifu ta inga. Le fsosoani a le tunuu I le tau sa ilina leo Maureen Simona po Loriana Meya. O lo oilo ai e le totele ilunga upenga ta whailangi po le Facebook. O Maureen e sulfitu tau sanga ma le fionga whale lau ni uta. O le fiafi le stofi lua iwo uni. Le taimi mulmuli na wa aya el tina. La fiafio le sotofi lua iwo uni. Le taimi mulmuli na wa aya ele tina o le ainga ya Maureen. Pei tai o tāl sanga maile mtanga nuenga o leo mo stasi na tisi la fia ni whaamtalanga. Po se no fuanga o lo yei neita maita ia vala au so ofisa o leo la tāne. E tolu aso o le asia singa le au malanga le whongawhetalai o le mo tale malo New Zealand Adrian Rai. Taunu umai ai whanua na whaafeilo ai whaapitoa le fionga sui whongwhetalai o le mota au apa au muli pola o loi te fua. Ai tali whaalo alo ai mtanga nuenga o leo ma whale pui. E tolu aso o le au malanga I inei u whaasolo ai le asia singa I vaenga o le tunu wato whaina. O lo whaatali le whoma I whaapitoa mai fite e whaieso e suenga whaaltu la whono o tamai to lua. O lo o tau fia ai le whale maliu wal tupua tamseseme o le mtotua. O leisi o le tamamatua mai le fio anga o whenga. Peo na li putia le Samoa Kalopol Sama liu whai ungol maasina o me wa atoa vai aso. E le o tueva aia e ona tau a inga ma ona tua oi. Ai inu mo sa ili atu ilona whale Sama wai o lo ta oto mai wa maliu. O leisi o mata upu o sa tamatolu tas tau sanga o vawala. E le o ilo fo ile mafu anga tonu o lona maliu. I talonga wutofia nei le pulenga le moana Pasifika le sunga whaalongo tana umanga. Mana whaia o ngaulu, o le aula kapitu whaatasi le Pasifika moana Pasifika. O ta ua le pepo whaamtalanga mai le moana Pasifika, o umana o se alo wa oa il ta longa ile ngata,
Ele ngata o stangata ta alo la wiloa o sfaya o ngafo iwa ave yail fa alo alo ta longa. Olona Saul All Blacks mana ta longa fa va malo. Male tapena tu lo o lo fa DHL Super Rugby Pacific. Malane kon kalate tolu tau sanga mai le fa vai na fatu mai ele fa ya onga talwai Aaron Monga. O tana umanga na fa ya onga le moana Pasifika la ta longa male Mori All Blacks lo o. O inalo o te ufatu ai pea ele ali le moana Pasifika lo na amata mai a fa ta wai le avanoa wa maua. Ai mai lava ta longa mua le moana Pasifika na ia ilo le malosi o au. Ele taimo le Super Rugby Pacific mai o se fiafianga fo i mo ia le ngā lue fa atisia i lesi tausanga ta alo i luma. Sa noa fo i te fono le moana Pasifika le sungala auli sa vai se Michael Jones. Ele la tō langlango ina o le tofia i o tana umanga. Mawhai a onga o ia fo i sa avea ma head coach mua ale All Blacks o stangata Pasifika mua. O tele lo na sila fia ma lo na mana e whaafoe ai le au. O lo na sootanga i le au. O na tua a o Samoa mai wai nui o mata. Numera iwa o no tasi o le All Blacks. O umanga na amata ta alo mai i Petone Wellingtone. Whaaselau luosu luon ta alo le Super Rugby. Ele Hurricanes ma fili ai mo le All Blacks. Fitu sufaan ta alonga test caps ti le valu tau sanga. O umana fo iltangata ta alo Pasifika mua. Na ia ta ia le All Blacks fa aluosu fululua. Na amata fa ya onga mai Toulon manu malo ai mtoe fo i mai New Zealand. Ta ia le Counties manu kau ma Siampini. Manu malo ai le Ranfuli mo le taimi mua. Ile na ta inga. Mo le taimi mua le talita. Ta ile Blues luafes fulwono luafes sulvalu. Ma defense o le luafelua tasi. Ma ia fa ya onga sosan yai ile New Zealand under 20 lua o tasilima. Ma le coach mo le manu Samoa. Talu mai le luafelua tasi. Whaiwa tō tātou tala ni aso i le whautanga masani a se vaenga o tu stala ma le taitai o le tu ngai i le vai aso na te anei. Ina ua manuia i le lamata upu le whaamasinonga. Mai tawina i saunoanga le sunga tu ila epa. Le ngata o le toe maua i o whaamanuianga tau tutongi ma alauni le whai unga le whaamasinonga. Ai o le toe whaafo i atu ai lea o le taawali. Ale malo lea foina mo le whaonga ina le taitai o le tu ngai i le nei pai a inga. Mau sawang ngasi wa kua kui o te ala na wenga o le fai uati le vai sululua e solua a ta sululua o ia ta le iwa usau wa kua kui kava ke no tanga le mera kava wa mia kama ia i tua no wala kava le America kamera ke von mai de la wafo von toe la New Zealand ngasi na fretua ai ke von mai kama anu se si America vale la lo fale ngo ku vai nga va ku ka o kwala ko ave ka fale von toe ai le mai i ai si mai nga tu na fa ngalo te cha le a kwala ko ba e ala le ko mai ai no ya lo ka fi krien ni ka vale mai ya no fa te ya a wo me anda fi ko e man ko wa mo ko na kai krien le la ku fa lo ya ma fa kamari Taniela no fionga le mela fa pila senge fa maiore ta io le tua ngai I to tonu or pande. Lau Samoa Entertainment TV mai pia, prefeiro ele sua taia o le no fole tua, ai fa soi folia.